Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 lombor sóbok, thana. Ibá óilde 13, ibá óilde sóbok, ibá thana. Thana hoóde zibá abasore thani foribólla diya za. Héde saiyum. Ibá óilde ek, ibá óilde tin, 13 óriya. Sóbok, sa ofor théla só, ba ofor ka bok, sóbok. Ibá óilde thana. Thana hoóde, tha ofor tha, na ofor na, thana. Ha ofor a sákin, ho, da ofor de, hoóde. Thana hoóde. Zibá, za ifor zi, ba ofor hábai ba, zibá. Abasore, a ofor a, ba ofor ba, aba, sa ofor so, abaso, ra ofor thélaré, abasore. Zibá abasore. Thani foribólla. Tha ofor tha, na ifor ni, thani. Fa ofor fo, ra ifor théla ri, fori. Ba ofor hábai la, tosí bol, foribólla ofor la, foribólla. Da ifor di, ya ofor ya, diya, za ofor za, diya za. Abasore thani foribólla diya za. Thana hoóde zibá abasore thani foribólla diya za. Lekó ar foró. La ifor le, ka ofor hábai ko, lekó, a ofor a, ar. Fa ofor fo, ra ofor théla ro, foró. Lekó ar foró. Añára. A ofor thana nahónna a, ra ofor ra, añára. Añára hoóde dargá dura furiyaré añára ói zagói de ibáre hoó. Zool. Za ofor thana nahónna la, zool. Zool hoóde mura, mane asé zool ókkol híinore. Hool. Há ofor thana nahónna la, hool. Hool hoóde gasór fata, hool hoóde ibáre hool fata hoó. Duñr. Da ufor thana nahónna ra, duñr. Duñr mani duñroni diya. Zoñr. Za ofor thana nahónna ra, zoñr. Zoñr hoóde luwa madile zoñr zori baijjare zori zagói zoñr ókkol lal lal óiye híinore hoó. Soñr. Sa ofor thana nahónna ra, soñr. Soñr hoóde sóir gasór soñr ókkol fore duwa híinore hoó. Yad. Ya ofor thana da, yad. Yad mani yad rakón diya. Toóñca. Ta ofor thana nahónna, toóñ. Ca ofor hábai ca, toóñca. Toóñca hoóde maincé kettali gorí ar ekku toóñca goródde hoóde, híyare hoóde diya. Oure. Wa ofor thana ra, or. Wa ofor thana o, ra efor re, oure. Oure mani oure, uñsolat. Baade. Ba ofor thana ba, da efor de, baade. Baade hore fise hoóde. Moca. Ma ofor thana nahónna ca, tosí mo, ca ofor hábai ca, moca. Arekbar hoóir. Ma ofor thana nahónna ca, tosí mo, ca ofor hábai ca, moca. Moca hoóde mocare. Mabud. Ma ofor thana ma, ba ufor da bud, mabud. Mabud hoóde mabud diya. Ela moton horí. Lekó ar foró. Añára, zool, hool, duñr, zoñr, soñr, yad, toóñca, oure, baade, moca, mabud. Ela mockó. Ma ofor ca moc, ka ofor hábai ko, mockó. Narin hola. Na ofor na, ra ifor ŋa rin. Narin. Ha ofor thana nahónna ho, la ofor la, hola. Narin hola. Narin hola hoóde hoóde horoca horoca hola, hola dóilla mariya. Narin hola hoóde gula. Horoca horoca íba. Uggwá gula kisima. Añára gula. A ofor thana nahónna a, ra ofor ra, añára. Ga ofor gu, la ofor la, gula. Añára gula. Añáragula hoóde añáragula añárar decót asé de, onorá sinó. Duñri ai. Da fua tana nahana duñrai fori duñri. A foriya ai, duñri ai. Ai duñri ai on. Lamba fori. La for ma lamba, for ba lamba. Fa for tana forai fori fori. Lamba fori. Lamba fori ami sá lamba gori fori matá di fare. Gar for. Ga a for tana ra gar. Ka o for tana ra hor. Gar hor. Gar hor ore hoó diri. Zoñre dóijje. Za o for tana nahana zoñ, ra for re zoñre. Da o for hár bai kinnaiya catosti dóij. Ja for je dóijje. Arbar hoi. Da o for hár bai kinnaiya jatosti dóij, ja for je dóijje. Zoñre dóijje. Ani luwama zoñre dóijje dó, zoñre dóille, zoñre dóre din ore hoó diri, zoñre dóijje. Ala moton saiyum, mac o. Narin hola, añára gula, duñri ai, lamba fori, gar hor, zoñre dóijje. Théla, thana, fúañti, estemal. Ta e for théla, thé, la for la, théla. Ta a for ta, na for na, thana. Théla, thana. Fa u for théla, fú, wa a for na hon na, wa, fúa, ta i for ti, fúañti. Théla, thana, fúañti. A e for sa, es, ta e for te, este, ma a for la, mal, estemal. Théla, thana, fúañti, estemal. Mani théla de thanare fúañti estemal. Hoilla gori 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 sai. Ba o for théla thana nahana, boñra a for ra, boñra. Boñra hoó de boñra ariya. Bañra. Ba a for théla thana nahana, bañra a for ra, bañra. Bañra re hoó de eriya. Boñr. Ba o for théla thana nahana ra. Boñr. Boñr hoó de boñr eriya bera. Hana gori de boñr. Goñth. Ga o for théla thana nahana tha. Goñth. Goñth hoó de ehóni hizí goñth. Gañra. Ga a for théla thana nahana ga, ra a for ra. Gañra. Gañra hoó de uwá kela hañdi kela siriyare fúrai gile goi bana fude. Mazala bata di bara hoó gañra. Hañra. Ha a for théla thana nahana ha, ra a for ra. Hañra. Hañra hoó de, háikkare hoó de, háikkare hoó, muruda, añára de háikkare hoó. Sura. Sa u for théla thana su, ra a for hár bai ra, sura. Sura hoó de Kuran Córif sura re hoó. Rosul. Ra u for ro, sa u for théla thana la, sul, rosul, rosul hoó de rosul re. Tamam, ta a for ta, ma a for théla thana ma, mam, tamam. Halot, ha a for théla thana ha, la a for ta lot, halot. Son, sa o for théla thana na. Son, amottú fori. Sa o for théla thana na, son. Don, da o for théla thana na, don. Hoza, ha o for théla thana ho, za o for za, hoza. Hala, ha o for théla thana nahana ha, la o for la, hala. Ento mani to onora buzora. Ha o for théla thana ha, ra e for sa res, hares. Hares hoó de gom aiccé nam eriya. Onora dóri zandi foriyare cíki loiba. Video zodi bála lage dóile onora ekku share mari diba, ar follow no gorí dóile ekku follow gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi.